Ingdeng toksik ya berapa Bharat adat ke jogar ni Katalanji aphan rai kama sai khatum cisik pontang lo. Nangkelelo Bharat adat ke jogar ni mate independent day. Halaswar ni alira lon pen katalon ponji aphan nijang kari bianglong arai kama sai khatum ta cisik bom. Hamren rong bong rong hang pathu aklama long pai pai nerke bar ni pen march pars ke charli pangching pontang lo. Halaswar ni hamren along kadu kabe hum kep se charli hama somaratum march pars claim dunpo. Hamren pen ostom ing report Malong News.